Awˬ lawn peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve htaꞈ hpehꞈ laˇ g'a tuˬ, kanˉ hk'aˇ gu laˇ ve ceˇ cawˬ กรรมการ leh ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh teˇ g'aˇ le le mui leh awˬ hk'e awˬ g'a ga na k'ai tuˬ ve awˬ pon, henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw shaˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 10. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, te ve hk'e daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ keunˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ te leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ daꞈ tuˬ, leuˉ leh nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a k'oˆ g'a yaw tuˬ ve hk'a peu-eˬ Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo dawˇ pawnˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 10 chi awˬ, laiˉ pawˆ kaꞈ maˍ jaw ve yoˬ oˇ htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ hk'e liˇ taw taw maˇ leˆ laˬ jaw sheˍ le. Chi teˇ pawˆ hk'e caw taw, muiˬ duiˬ haˉ do hpfuhˆ ve hk'e le, maˇ te jaw ve yoˬ. Ceˇ caoˬ saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ te leh awˬ hk'aw gu laˬ ve chi awˬ, chi teˇ hkeh peuˬ ve yoˬ le. Gu laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ, Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ lo g'a tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh choˬ kaꞈ huˉ a ve chi awˬ, maˇ huˉ nyi jaw ve chaw k'o maˇ shiˍ ve yoˬ le. Huˉ nyi jaw ve chaw k'o shiˍ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ huˉ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve nyi ma taˇ piˍ awˬ lawn dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw aꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ, teˇ g'aˇ le le k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ g'uˇ suhˍ lo, k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ, k'aw jaw k'oˆ a ve teˇ maˬ cawˬ le. Awˬ bon te leh k'aw jaw ve aꞈ caˉ daꞈ leh shu ve liꞈ htaꞈ kaꞈ a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo k'aw jaw k'oˆ ve chi awˬ, bema tehꞈ k'oˆ ve shu ve hkawˇ k'o le, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ chi awˬ Heˍbrehˇ liꞈ te leh bvuhꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'o Heˍlaˍsaˆ liꞈ te leh bvuhꞈ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ na nyi tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Liꞈ hpu awˬ suhˉ Heˍbrehˇ liꞈ te leh maˇ bvuhꞈ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ cawˬ Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh ka naˉ mehˆ hpawˇ cheuˬ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tehꞈ shawˍ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, shaˉ naˉ lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, chi beuꞈ ngaˬ hui Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ leh Kaˇlaˇ hkawˇ hk'e le, shaˉ naˉ lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha Awˬ ha hpu kaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ pawnˍ piˇ leh bvuhꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Heˍlaˍsaˆ liꞈ kaꞈ g'a henˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw k'oˆ ve chaw bema tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ kaˬ le le yehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ shiˍ a cawˇ ve chi awˬ, bema, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ jaw tehꞈ tehꞈ k'o bema tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu hkawˇ leh Htaiˇ hkawˇ k'o bema tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw lo g'a tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ a ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nyi oˇ ve teˇ maˬ htaˇ ngaˬ hui g'a tawˆ la leh awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve le. Ngaˬ hui te chehˇ a ve chi cawˇ awˬ laˇ. ngaˬ hui สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า Ngaˬ hui te chehˇ ve cawˇ awˬ laˇ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ ve te chehˇ ve chi cawˇ leh, Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a tuˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon te leh tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 10 hkawˇ cawˬ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o bematos tehꞈ k'oˆ a ve le. Bematos, bematos maˇ k'o bema tehꞈ k'oˆ a ve. Bema k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti k'aw jaw kaꞈ tcuhˉ kuiˬ pawˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu laiˉ taw awˬ hk'aw lo yehˇ a ve beˬ maˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti, maˇ heˆ k'o พระบัลลังก์ maˇ heˆ k'o ศาล maˇ heˆ k'o suhˉ jehˬ kuiˬ yehˬ awˬ ti oˇ hk'e k'oˆ a ve le. Hk'e k'o, suhˉ jehˬ kuiˬ yehˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ teˇ hkawehˇ hk'e ceh tiˉ yehˇ ve htaꞈ beˬ maˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le beˬ maˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Beˬ maˍ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Maˇ tawˆ la kaꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw ve htaꞈ g'a leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'a g'a ve chaw, yaˇ ehˉ chaw mawˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le chaw maˇ tawˆ la k'o maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ suhˉ jehˬ aˉ shehˍ htaˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ e maˇ hpehꞈ. Awˉ lawˉ suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve cawˬ ve k'oˆ ma, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laˬ le k'oˆ k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 4 maˬ kaˉ naˉ 17 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, G'uiˬsha suhˉ taˍ jehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ awˉ lawˉ suhˉ jehˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˉ lawˉ htaꞈ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Beˬ maˍ htoˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ hpu, Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ k'oˆ hpehꞈ k'o, suhˉ jehˬ kuiˬ yehˬ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ awˬ naˉ. Hk'e k'o, Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ hpu chi awˬ hk'aw htoˆ le, teˇ mehˆ le le chi awˬ yawˇ laˇ haꞈ cawˬ ve k'o ma, hkoˆ cawˬ ve k'o ma, yawˇ ve naˍ baꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, beˬ maˍ htoˇ k'oˆ ve yawˇ ve laˇ haꞈ chi awˬ 968 maˬ awˬ hk'aw lo k'aw jaw k'oˆ ve awˬ mehˆ chi teˇ maˬ g'a ve k'o ma. Hk'e k'o, k'aw jaw k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hkui sheh naˆ kuiˬ awˬ ti leh awˬ hk'aw mui kuiˬ awˬ ti aꞈ gaˬ k'oˆ gaˇ ve ce k'o ma. Mvuhˇ naw ma chi awˬ G'uiˬsha ve piˇ htawˆ hpehꞈ ve, miˬguiˬ chi awˬ G'uiˬsha hkui sheh taˍ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ a k'o ma liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, beˬ maˍ htoˇ k'oˆ ve chaw, liꞈ hpu laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e teˇ kaꞈ k'o teˇ ceuˬ te leh awˬ hk'aw k'o daꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, beˬ maˍ k'oˆ ve awˬ ti chi awˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ mui kuiˬ awˬ ti piˇ htawˆ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Peuˬ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw, jeˬ cheˆ ve awˬ ti k'oˆ a ve k'o ma, jeˬ cheˆ ve, aˬ htoꞈ ma jeˬ cheˆ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te aˉ le miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, nawˬ leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ te aˉ le k'oˆ ve htaꞈ, oˇ ve aꞈ jeˬ cheˆ ve k'oˆ ve mehˍ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a k'oˆ maˍ tuˬ ve k'oˆ a ve k'o ma. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ 14 kaˉ naˉ 12, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo beˬ maˍ k'oˆ ve chi suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti htaꞈ g'a laˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn a suhˉ jehˬ le k'oˆ k'o, laꞈ shawˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon suhˉ jehˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ cawˇ maˇ piˇ cawˇ ve oˇ ve aꞈ suhˉ jehˬ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ maˇ daꞈ ve aꞈ kaꞈ suhˉ jehˬ ve maˇ heˆ. Chi ngaˬ hui g'a chaˆ ce tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi awˬ chi teˇ hkui g'a-oˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ taꞈ hk'a yonˍ ve chaw maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, shu ve liꞈ mehˆ k'o peuˬ g'aˇ-oˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma, past time awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, ผ่านมาแล้ว อดีต เป็นคำศัพท์ที่พูดถึงในอดีต g'a ve yoˬ, g'a tuˬ, g'a-oˬ k'oˆ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o g'a tuˬ ve maˇ heˆ, g'a-oˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai k'o ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a la. Ngaˬ hpu taˇ maˇ g'a, maˇ g'a keu htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'oˆ leh, oˇ hk'e ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ maˇ g'a te a tuˬ loˍ a k'oˆ ve, oˇ hk'e maˇ yonˍ yeˬ g'a sheˍ ve mehˍ oˇ ve k'o, awˬ bon te leh, htaiˍ hk'awꞈ ve chaw g'a yonˍ cheˆ g'a piˇ lawˬ ve, g'a nehˆ ceh piˇ lawˬ ve k'oˆ ma. Heˍbrehˇ liꞈ 11 ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ maˇ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh tzuhˆ k'ai ve chaw htaꞈ G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ geh lo tzuhˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a yonˍ ve k'oˆ a ve k'oˆ ma. Yonˍ ve k'oˆ a k'o ponˬ ve yoˬ kanˉ chi a. Ngaˬ hui chi teˇ hkui choˬ kaꞈ mui a htaˇ bon yehˬ chi a maˇ paˆ ce tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ a ve hk'e le. Ngaˬ hui yonˍ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ chaw g'a yonˍ cheˆ g'a ve. Hk'e k'o, beˬ maˍ k'oˆ ve awˬ ti chi a, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ meh hk'a peu-eˬ hpawnˬ daꞈ leh a shu teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a maˇ g'a ve suhˉ jehˬ ve awˬ ti maˇ heˆ tehꞈ chi hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon cuˇ ve chaw ceh cuˇ kaꞈ g'a gaˬ e ve, awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha cawˬ dawˆ leh zuhˉ tcuhˉ leh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˆ e maˇ hpehꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ ceh chehˇ aˉ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, beˬ maˍ k'oˆ ve awˬ ti chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ leh peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh 1000 hk'awꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ, 1000 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo g'a suhˉ g'a jehˬ tuˬ ve k'oˆ ve, g'a uˉ peunˍ tcuh tuˬ ve k'oˆ a ve 1000 hk'awꞈ awˬ co-e htaˇ kanˉ te tcuh tuˬ ve awˬ pon aꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te suhˉ jehˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve chaw tehꞈ, chi hk'e te ngaˬ hui chi hk'e te shaˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ lawn chi k'oˆ maˍ piˇ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ nyi aꞈ g'a gaˬ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma te k'oˆ maˍ ve, yawˇ ve บริบท cawˬ ve k'oˆ ma, yawˇ ve background cawˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo laˬ saˍ vaˍ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw naˍ baꞈ teˇ hkawˉ paˍ htaˇ maˇ jaˇ k'oˆ ma. Awˬ tehˬ awˬ na hkawˉ paˍ htaˇ mehˍ, yaꞈ daꞈ ve hkawˉ paˍ htaˇ maˇ heˆ, maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ ve hkawˉ paˍ htaˇ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpu chi iˍ daꞈ ve oˇ hk'e maˇ heˆ naˉ hkawˍ htoˆ naˉ chi awˬ yawˇ to yaꞈ le. Hk'e Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo yawˇ laꞈ shawˍ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ chiˇ mvuh ve, pawˆ lawˉ hpehˇ hkawˇ yaw ve, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ g'a ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ g'a ve, bon maˍ puiˉ ve, liꞈ hpu maˍ ve, chi hk'e pehˇ jaˇ pa taw, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te ve pawehˇ caˍ caˇ ve ceh kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ law daꞈ. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ chaw pawehˇ caˍ caˇ ve chaw chiˇ ma ma hpoˆ tehꞈ leh hk'a bvuhehˆ caˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, oˇ lawˇ gaˬ paˍ k'o hk'a bvuhehˆ caˇ sheˍ, oˇ meuꞈ paˍ k'o maˇ g'a caˇ-oˬ le. Hk'e pa taw pawehˇ caˍ caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te k'o, suh kaꞈ suh ve k'oˆ ve k'oˆ a ve k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ naˬ kaꞈ naˬ hpehꞈ ve ceˇ, venˇbaˆ g'a ve shehˆ ceuˬ pawehˇ caˍ caˇ ve kaꞈ, teˇ maˬ venˇbaˆ g'a ve, nyiˇ maˬ naˬ e ve, shehˆ maˬ suh ve kaꞈ k'oˆ a ve k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suh k'ai-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ g'aˇ nuˇ k'ai-oˬ k'oˆ a ve k'oˆ ma. Maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ, G'uiˬsha hpawˇ kanˉ te jaˇ kaꞈ, maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ ve pa taw G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi ve g'a maˍ jaˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi, hpu taˇ shiˉ taˇ gaˬ taˇ hehnˇ ve awˬ moˍ yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ venˇ ceˇ caoˬ chaw taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te ve awˬ ti daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpawˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shu tcuh yaˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ peu-eˬ hpehꞈ sha ve teˇ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ a ve chaw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve aˉ poꞈ hk'u chi luˬ k'ai ve k'o, laꞈ sheh maˇ te ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ cawˬ ve G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve aˉ poꞈ hk'u chi awˬ to aꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o, awˬ to chi teˇ maˬ chehˇ htaˇ cawˬ, hehnˇ ve awˬ ceuˬ g'a taˆ ve ceˇ, hk'aˇ chehˇ ve ceˇ, hk'aˇ chehˇ ve. A shu teˇ ha pa htaˇ, ceˇ hehnˇ mvuhˇmiˬ lo, maˇ mvuhˇmiˬ laˬ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ htaꞈ shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ le hpehꞈ ve law k'o ma, keˍsaˍ hpehꞈ ve law. Gu gu ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'aˬ ma kaꞈ awˬ hpfuhˇ yawˇ maˇ kaˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ keˍsaˍ a naˍ hpehꞈ ve, chi pa taw saˍ laꞈ g'uˬ ma, saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ shehˆ g'aˇ gu ve, gu maˇ g'a-oˬ ceˇ k'oˆ la k'o ma, gu maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ hk'a yehˉ k'oˆ piˇ hpu maˇ g'a peuˬ tuˬ, teˇ haˉ ve chaw 20000 20000 hk'e peuˬ law k'o ma. Hk'e te yawˇ htaꞈ k'oꞈ e g'a tuˬ yawˇ yaˇ paˍ sha hpawˇ cawˇ leh k'oꞈ e-oˬ le yoˬ. Awˬ lawn yawˇ g'a hkanˍ jaˇ. Yawˇ chi awˬ aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo mawˉ paˍ hpehꞈ ve ceˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve 600 pa tiˉ cheꞈ ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ maˇ hpehꞈ-o ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh bon g'aˇ hteꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Chi Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve awˬ to chaw chi teˇ hk'aˇ hk'aˇ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ hto maˍ piˇ, yawˇ htaꞈ hk'a leh maˍ piˇ-a leh, yawˇ chi yonˍ ve yoˬ, sha law yawˇ yonˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve, hk'e te leh aˉ nyi chiˆ nyi gaˬ leh k'ai sheˍ-oˬ law le. Chi pa taw awˬ to chi awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ chi hk'aˇ chehˇ-a ve ceˇ. Oˇ htaˇ k'o nyi Covid hpehꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te le. Aˬ laˬ hk'e teˇ haˉ nyi haˉ cawˬ g'a hk'aˇ ve le. Hk'aˇ chehˇ-a ve, naˆ tsuhˇ g'a dawˬ chehˇ ve, shiˉ yoˬ hk'aw lo hk'aˇ chehˇ ve awˬ to chi teˇ maˬ. Hk'e k'o awˬ to chi teˇ maˬ chaw, aˉ poꞈ k'o hpehꞈ, aˉ poꞈ k'o, aˉ poꞈ k'o chaw yehˬ yeˬ tuˬ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ-a ve k'o ma. Hk'e k'o coˇ ve htaꞈ veuꞈ deh gaˇ jaˇ k'oˆ-a ve, coˇ ve htaꞈ g'a veuꞈ deh k'o awˬ k'o nyi maˇ hpehꞈ. Chi teˇ hkui suh k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ k'o nyi hpehꞈ-a ve mehˍ, awˬ to maˇ cawˬ. Co ha ceh tiˉ hpehꞈ-a ve, yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a peuˬ g'aˇ g'a jehˇ-a ve yoˬ. Awˬ to maˇ cawˬ sheˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ chaw, ngaˬ hui coˇ ve htaꞈ g'a veuꞈ deh k'o awˬ k'o nyi maˇ hpehꞈ-o k'oˆ-a ve k'o ma. Hk'e k'o coˇ ve veuꞈ k'aˇ coˇ teˇ maˬ k'o awˬ to coˇ teˇ maˬ chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, the glorified body tehꞈ k'oˆ ve, awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve coˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve, coˇ ve hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, ngaˬ hui awˬ k'o nyi maˇ hpehꞈ-o leh, awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ ve awˬ to coˇ teˇ maˬ htaꞈ pfuhˇ veu leh, chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ yoˬ. Chi hk'e te dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw a hk'e le nawˬ a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ-oˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ, chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ-oˬ, coˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ-oˬ le. Coˇ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ maˇ maˇ leh maˇ g'aw le awˬ bon te leh Liꞈ hpu taw gu a ve chaw 10 maˬ hk'e gu a ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 14 ka naˉ 12 kaꞈ beˬ maˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi Roˉmaꞈ liꞈ 14, 12 kaꞈ hk'e k'o caˉ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ maˬ lo g'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw aˬ ma awˬ lawn aꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ le k'oˆ ve htaˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh nawˬ te yaˇ ve ngaˬ te yaˇ ve chi awˬ sho ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ e tuˬ laˇ, daꞈ ve aꞈ g'a tuˬ laˇ, maˇ daꞈ ve aꞈ g'a tuˬ laˇ, chi nyiˇ maˬ e ceh suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Nawˬ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ leh, nawˬ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ tcuhˉ g'a, nawˬ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ leh awˬ hk'aw chi maˇ heˆ ceh g'aꞈ k'oˆ ve oˇ hk'e, chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ piˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ. Theology saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ hpaw a ve chi a ciˉ cehˇ g'a ve maˇ cawˬ ceˇ. G'a k'o g'a, maˇ g'a k'o maˇ g'a, nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi maˇ dawˇ cheˆ g'a ve G'uiˬsha maˇ heˆ leh le. Hk'e k'o coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chi Roˉmaꞈ liꞈ 2 maˬ ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ taw a ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ. Roˉmaꞈ liꞈ 2 maˬ ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chi hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve chi Yuˇdaꞈ chaw a caˇ cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a caˇ cawˬ ve, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 29 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw hpawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ mehˆ biˇ la tuˬ cehˬ shoˍ ve maˇ heˆ. Co ha leh nyi ma awˬ hk'aw lo shoˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw htaꞈ chaw yaˇ maˇ chiˇ mvuh htawˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ to nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, oˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ ceh laꞈ shawˍ g'a keunˍ ve, awˬ to nyi ma co ha awˬ hk'aw lo te yaꞈ ve teˇ ceuˬ le le kanˉ maˇ heˆ k'o, awˬ hk'oˆ meuˇ hpawˇ ceh te yaꞈ ve laˇ, sheˍ liꞈ g'a gaˇ leh te yaꞈ ve laˇ, g'a hpfuhˇ caˇ gaˇ leh te yaꞈ ve laˇ, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ve kanˉ te yaꞈ ve chaw bon kanˉ tsuhˇ kanˉ te yaꞈ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ e ve yoˬ k'oˆ a ve k'o ma. Oˇ ve teˇ taw Liꞈ hpu teˇ kaˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o, coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chaw ngaˬ hui te yaꞈ ve kanˉ hk'a htaꞈ jeˬ cheˆ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ to nyi ma co ha k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chaw nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve chaw htaꞈ ceh heuˆ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ma chi, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw G'uiˬsha kanˉ te ve kaꞈ awˬ to nyi ma นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง le, worship in the spirit and truth tehꞈ k'oˆ ve, co ha nyi ma co ha leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te yaꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Oˇ ngaˬ shuˉ dawˬ chehˇ ngaˬ hpu taˇ taˇ, oˇ ngaˬ maˇ daꞈ ve kanˉ te kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te a k'oˆ ve chaw, oˇ teˇ maˬ G'uiˬsha maˇ heuˆ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui te yaꞈ ve kanˉ G'uiˬsha heuˆ hpehꞈ ve tehꞈ chi hk'e Liꞈ hpu laiˉ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ te yaꞈ ve kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ daꞈ la g'a sheˍ ve kaꞈ peh jaˇ shawˍ ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e ve awˬ pon chi, yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te leh Hkriꞈ yaˇ ve สังคม awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ te yaꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ to nyi ma co ha k'oˆ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ nyi ve pa taw, awˬ to nyi ma co ha maˇ daꞈ law k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hpu shi awˬ G'uiˬsha piˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ to nyi ma awˬ G'uiˬsha piˇ maˇ g'a. Chi ve yoˬ G'uiˬsha yawˇ ve toˇ taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha kuiˇ nuˬ jaˇ-oˬ, G'uiˬsha chaꞈ naˍ jaˇ-oˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ bon te leh, chi ngaˬ hui chaw aꞈ k'oˆ chehˇ meh naˉ awˬ bon te Liꞈ hpu hk'a shuˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw hpu shi awˬ piˇ g'a ve, teˇ chi pun teˇ pun piˇ g'a-oˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ to nyi ma piˇ maˇ g'a. Nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve haꞈ k'oˆ k'o haꞈ maˇ g'a, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ k'o hpehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha kanˉ te k'oˆ k'o nyi ma co ha awˬ hk'aw lo k'o te maˇ g'a. Hpu shi awˬ piˇ g'a leh awˬ to awˬ G'uiˬsha maˇ piˇ g'a ve. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 12 maˬ kaˉ naˆ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to chaw teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ oˇ ve lehˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ ve ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve k'o ma. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e yoˬ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ kaꞈ peh jaˇ law le. Chi ca nyi k'ai k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve k'oˆ gaˇ chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve chaw maˇ cawˇ daꞈ leh yawˇ hk'aw yawˇ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ca te k'ai chehˇ ve peh jaˇ law k'oˆ ma oˇ hk'e ve. Hk'e k'o, oˇ shu geh awˬ k'o laiˉ ceuˬ ca te k'ai, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ k'o hpu taˇ awˬ keu a taˍ ve, aˬ ma te hpu taˇ keu le, shawˉ hpaꞈ nyi suh laˇ k'o yawˇ a shu maˇ tuˬ la puiˉ aˉ hkiˉ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpu taˇ ca keu a ve ceh k'oˆ ve chi. Yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ k'o shu maˇ ga laˇ puiˉ aˉ hkiˉ leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to hpehꞈ gaˇ hk'e le ca te k'ai chehˇ ve le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ chaw yaˇ htaꞈ Chaw yaˇ mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ g'a ve chaw k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ k'oˆ a ve k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ chaw, beˬ maˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, daꞈ ve htaꞈ te ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 4 maˬ, kaˉ naˆ 4 leh 7 awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ taˇ leh maˇ g'aw le awˬ bon te leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ chi G'uiˬsha htaꞈ caˇ taˇ ve mehˍ. Caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ kaꞈ Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ k'oˆ shu maˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o, aˬ ma pa taw Aˍbeˍlaˆ taˇ tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh Kaˍiˉnaˆ taˇ tuˬ aꞈ maˇ te G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te ti hk'aw maˍ ve kaꞈ pehˇ a, yaꞈ hk'aˇ hpiˆ ve awˬ maˇ heˆ aw, awˬ paˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ nawˬ hk'a dehꞈ te k'o, awˬ nawˬ aꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve k'oˆ ma. ถ้าเจ้าทำดี ถ้าเจ้าทำดี te daꞈ k'o k'oˆ gaˇ ve chaw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5, kaˉ naˆ 10 aꞈ ca k'awꞈ tawˆ la ve law k'o chi ve chi a. Aˬ htoꞈ ma pa taw Aˍbeˍlaˆ chaw te daꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ miˇ maˇ cawˬ ve yoˬ ehˉ k'oˆ ve naˉ, awˬ shaˍ kaꞈ maˇ chaw puiˉ sheˍ ve awˬ paˍ haiˉ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ca taˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˍiˉnaˆ chaw yawˇ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ ca taˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ ceuˬ chaw venˇbaˆ te geh sheˍ ve awˬ co e, venˇbaˆ hpehˇ ve tanˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ la ve, venˇbaˆ hpehˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ awˬ hk'aw lo geh cawˇ a ve kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hawˇ a leh, yawˇ yawˬ ehˉ maˇ hawˉ kaꞈ, awˬ shiˍ awˬ nu chiˇ ma ma hawˇ a leh, yawˇ awˬ nyi paˍ geh awˬ yawˬ ehˉ chi vuiˬ leh G'uiˬsha ca taiˍ cawˇ naˉ k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te k'oˆ a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ le. Hk'a dehꞈ maˇ te k'o, hk'e k'o 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 10 beˬ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a ve mehˍ. Awˬ bon te leh, hk'e k'o Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw hk'a dehꞈ maˇ te ve k'oˆ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve kaˉ naˆ 10 awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ chaw kaꞈ teˇ hk'aw lo ca pawnˬ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 10 htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ g'a ve maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ a yiˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw chi teˇ tawn awˬ hk'e a ciˉ g'aw le. Daꞈ ve htaꞈ g'a ve maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ chaw kaꞈ tawˆ la ve mehˍ awˬ bon te leh le teˇ geh na nyi shaˍ awˬ bon te leh. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 11 leh awˬ 15 awˬ hk'aw lo a ciˉ vaiˇ chehˇ te g'a le awˬ bon te leh, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ te shehˍ hpaˇ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ ngaˬ te taˍ peuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te ve htaꞈ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ shiˍ hpu haˉ pui shehˉ suhˆ zuhˇ suh g'awˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve k'o, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ kanˉ te taˍ ve hk'e tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ htaˇ a miˬ lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le ve kanˉ htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le ve kanˉ lehˬ hk'aˬ hk'e ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ a miˬ oˇ ve lawˇ nyi tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve kanˉ oˇ ve yeˬ chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ kanˉ oˇ ve htaꞈ a miˬ toꞈ baˬ ve k'o, yawˇ ve awˬ bon lehˬ sho k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve oˇ ve lehˬ, a miˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw awˬ hk'aw lo awˬ k'u nyi hpehꞈ ve teˇ moˍ leh laꞈ shawˍ g'a ve nyiˇ moˍ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ma. Hteˇ k'oˆ yoˬ, Liꞈ hpu taw tcuhˉ kuiˬ g'a lehˉ maˬ cawˬ shawˍ. Awˬ k'u nyi hpehꞈ ve k'oˆ teꞈ chehˇ maˇ g'a ve. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ chehˇ oˇ ve k'oˆ ma. Iˉ jaˇ-oˬ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve bon naˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e oˇ ve tiˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ mehˍ tiˉ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve mehˍ chi teˇ maˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te hk'a dehꞈ maˇ te le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ chi maˇ piˇ a ve. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e maˇ te le. Nawˬ htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi maˇ piˇ a ve. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai-o le. Aˬ ma pa taw nawˬ ceh ngaˬ geh gaˬ la leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e teh-a-o le. To yaꞈ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo. Chi pa taw, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chi awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ yehˬ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ yawˇ teh taˍ peuˬ ceˇ, ngaˬ teh taˍ peuˬ, teh a ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tcuhˉ puiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ caˉ te ve chaw aˬ ma yuˬ te le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ shehˉ shi hpu chi shehˆ ceuˬ htaꞈ yuˬ te ve k'oˆ ve, shehˉ hpu leh shi awˬ maˆ k'oˆ gaˇ ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aˇ hteˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ aꞈ k'oˆ ve maˍ hk'aˇ. Yawˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˍ ve awˬ hk'aˇ cawˬ, awˬ hk'aˇ cawˇ jaˇ. Liꞈ hpu hawˬ jaˇ. G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh maˍ leh awˬ yawˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ a ve yoˬ. Hk'e k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw shu g'a na ve teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, oˇ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo suh leh shehˉ leh awˬ hk'e hpu hpehꞈ ve. Hk'e k'o, leuˉ ve awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ. Shu tcuh yaˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve, shu haˉ pui shiˍ baˬ hpehˇ piˇ leh suh g'aˇ dawˇ leh venˇbaˬ g'awˬ tehꞈ piˇ ve hpuiˇ hk'e le teˇ hkeh hk'e le g'awˬ baˬ piˇ yawˇ hk'aw k'awꞈ teꞈ tuˬ la. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ leh venˇ hk'aw k'awꞈ loꞈ la leh bon k'awꞈ maˍ ve, heuˆ sha hpawˇ paˆ e ve vuiˬ cheꞈ ve, awˬ leh meuˇ Kehˉsaˍ jawˇmawˇ chaw yawˇ htaꞈ awˬ peˍ tawˆ pehˍ piˇ ve oˇ ve yoˬ. Shi leh shehˉ leh hpu oˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yuˬ te yaˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ teh haˉ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ teh haˉ ve teˇ co peuˬ te caˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yeˬ laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ yuˬ leh te chehˇ le. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ teˇ hpaˍ oˇ htaˇ mvuhˇ bawˬ dawˬ chehˇ htaˇ ngaˬ awˬ to kaꞈ ceˇ caoˬ teh k'oˆ leh ใบสมัคร g'a yuˬ piˇ chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ chaw maˇ dawˇ tawˆ le. Ceˇ behˬ mvuhˇmiˬ chi miˬguiˬ g'a hk'aˆ jaˇ, caˇ tuˬ g'a hk'aˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ-oˬ, awˬ ti lonˉ kaꞈ daꞈ jaˇ-oˬ. Nawˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ shi leh shehˉ leh hpu hk'e le yuˬ te a ve k'oˆ cawˬ kaꞈ, cawˬ kaꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpu paˍ keu jaˇ ve ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ laˬ paˍ ngaˬ g'aꞈ laˬ hk'e 17 ceh tiˉ sheˍ ve cawˬ kaꞈ chehˇ a ve. Hk'e k'o, nawˬ hui awˬ co-e peuˬ k'o, nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ yuˬ te tcuh tuˬ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ chehˇ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ maˍ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ shi maˇ ve suhˆ laˇ, caˬ g'awˇ laˇ, vaˇ teˇ g'uiˬ yuˬ te law k'o, Hkriꞈ ve awˬ nyi htaˇ toꞈ baˬ e k'o hk'aˬ hk'e k'ai-o. Ngaˬ hui te yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ toꞈ baˬ e laˇ k'o hk'aˬ hk'e te-o. Chi pa taw a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Teˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ bon shiˍ lawˬ ve laˇ, laˇ oˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve laˇ. A yeˇ uiˍ a, ngaˬ hui yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ ta k'awꞈ te tuˬ ve chaw pawˆ chehˇ ve chi teˇ moˍ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ caˬ g'awˇ hk'e ceh taˇ shawˍ, yawˇ hui htaꞈ suhˆ hk'e ceh taˇ shawˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shawˍ leh a yeˇ te cawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ-oˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi, shu deˇ shu hk'aiˉ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve, shu yaˍ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ca k'awꞈ deˇ daꞈ. Shaˍ shaˍ leh tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ leh, Peˍtruˆ leh Yaˍkoˆ k'o shu jawꞈ hpehˇ piˇ ve, aˉ taˍ lonˉ te leh jawꞈ hpehˇ, gawˇ taˍ lonˉ te leh jawꞈ hpehˇ piˇ leh, oˇ shu jawꞈ aꞈ kawˬ shoˆ aꞈ leh tcuhˉ paw ciˇ le te leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ a ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te chi hk'e ceh kanˉ te k'o shu k'oˆ a laˇ k'o k'awꞈ beuꞈ laˇ, shu k'awꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ k'o maˇ heˆ-oˬ. Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ g'a tawˆ la tuˬ co teˇ maˬ dawˇ nyi leh te k'o gawˬ k'ai ve k'oˆ ma chaw teˇ g'aˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ chi, caˬ g'awˇ leh tsuhˇ g'awˇ suhˆ teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ k'o, toꞈ k'ai la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ maˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hk'a g'a g'a k'ai ve, g'uiˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve ceˇ k'oˆ gaˇ ve chaw to yaˇ. Awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a k'ai ve k'oˆ ve, oˇ htaˇ ngaˬ te aˉ jaˇ, oˇ htaˇ ngaˬ taˍ aˉ jaˇ, oˇ htaˇ ngaˬ hpehꞈ aˉ jaˇ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ mawˇ kaꞈ mawˇ leh ngaˬ maˇ k'ai gaˬ-oˬ leh ngaˬ hk'e yehˇ g'aˇ jehˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, pa teh kuˉ leh, a ma le pa teh kuˉ leh tawˍ k'uˉ g'uiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo pa teh kuˉ hk'e le hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui g'a shiˍ ve chaw, pa teh kuˉ leh tawˍ k'uˉ chaw teˇ pawˆ ceh tiˉ g'uiˇ daꞈ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ pa teh kuˉ leh tawˍ k'uˉ chaw shehˆ pawˆ hk'a geh g'uiˇ daꞈ ve mehˬ. Pa teh chi tawˍ k'uˉ aꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh le. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ tawˍ k'uˉ g'aˇ ve mehˬ le. Teˇ pawˆ hk'e yaꞈ k'aw te ve pa teh awˬ zuhꞈ ve, yawˇ g'uiˇ jaˇ-oˬ dawˇ leh tawˍ k'uˉ gaˬ ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ oˇ yaꞈ k'aw te maˇ hpehꞈ la, oˇ iˉ kaˆ pfuhˍ pawˆ ca te k'oˆ ve ceˇ. Iˉ kaˆ pfuhˍ pawˆ te teˇ nyi shehˆ te a laˇ ve chaw tawˍ k'uˉ chaw iˉ kaˆ laweh k'ai ve law ce k'oˆ ma vaiˇ jaˇ, iˉ kaˆ hk'aw vaiˇ jaˇ leh, yawˇ pa teh g'uˇ shaꞈ chehˇ piˇ ve, oˇ iˉ kaˆ hk'aw te maˇ hpehꞈ, yaꞈ k'aw te maˇ hpehꞈ, cawˇ hk'aw hk'oˆ taˆ iˍ daꞈ k'oˆ ve ceˇ. Tawˍ k'uˉ heh jaˇ leh, hk'aw hk'oˆ taˆ iˍ daꞈ ve ce k'oˆ ma, teˇ pawˆ hk'aw hk'oˆ taˆ iˍ daꞈ ve chaw, pa teh chaw gehˬ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ vaˇ taˆ leh cawˇ hk'aw hk'oˆ gaˬ leh tawˍ k'uˉ maˇ laˬ mawˬ dawˇ leh cawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ zaꞈ ve ce k'oˆ ve, hk'e te leh zaꞈ leh awˬ hk'aw teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ tu leh k'ai leh haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ maˬ hpfuhˆ ce la ve awˬ hkawˇ kaˇ leh yaˇ piˇ a ve ce k'oˆ ma. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ chaw haˉ pui shiˍ lonˉ hpfuhˆ ce la maˇ lo ce, tawˍ k'uˉ chaw cawˇ hk'aw hk'oˆ gaˬ k'o teˇ pawˆ teˇ awˬ to luˇ ce a laˇ ve law ce k'oˆ ma, maˇ k'ai, teˇ pawˆ teˇ hpehˇ ce a laˇ ve pa taw, hk'aw hk'oˆ leh yawˇ gehˬ jaˇ ve naˉ ne le. Hk'e pa taw awˬ leh meuˇ kaꞈ tawˍ k'uˉ teˇ g'aˇ ve le. Chi pa taw shu hk'awꞈ nawˇ chehˇ a ve chaw, shu shaꞈ g'a gaˬ tuˬ ve k'oˆ ve, shu shaꞈ chehˇ ve chaw shu hk'awꞈ nawˉ gaˬ la k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ maˍ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te hk'aˇ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ nyi leh te maˇ heˆ, shu venˇbaˆ hpehˇ leh hpehˇ piˇ maˇ heˆ, shu venˇbaˆ hpehˇ maˇ hpehˇ, shu haꞈ laˇ maˇ haꞈ laˇ kaꞈ haꞈ piˇ ve, yeunˇ hkanˍ piˇ ve chi teˇ hpaˍ ca pa taw, awˬ leh meuˇ hk'aw lo Chiˇ mvuh ve liꞈ 115 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 17 te leh 18 htaꞈ g'aw shaˍ. Suh peuˬ ve chaw hui leh suh mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ k'ai taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh ve k'oˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi, chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ le. Laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Suh k'ai peuˬ ve chaw chi teˇ hkui yawˇ hk'aˬ ma sheˉ leh leh G'uiˬsha kanˉ te gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'a lo cawˬ a yehˉ g'a ca jehˇ ve ceh le, chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ maˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ tuˬ ve suhˆ uˉ tcuh ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, nyiˇ maˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, shehˆ maˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ, chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ, coˇ mvuh na ma hk'oˆ yawˇ suhˆ uˉ tcuhˍ g'a tuˬ ve chi yawˇ mawˬ chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, beˬ maˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la tuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le law tehꞈ chi hk'e te shiˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tzuhˆ k'ai leh a shaꞈ teꞈ sheˍ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve beˬ maˬ suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ la tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, shu htaꞈ iˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui leuˉ leh chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le, nawˬ awˬ pon tiˉ ngaˬ hui piˇ g'a leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ g'a tuˬ, awˬ yanˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ na e piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha la piˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh shiˍ la g'a tuˬ, yonˍ la g'a tuˬ, yeˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ te ve teˇ g'aˇ le le yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon caˇ leh gaˬ laˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.